De Meederchersnumm, dat ass jo Touchon Amélie, net? A wéini sidd Dir gebuer? De 16. des Véierte 25. An wou? Hei zu Esch. Jo. An den zéngte Mee 40, wou hutt Der deen erlieft oder wéi? Ah, do si mer fortgelaf an d'Frankräich, jo. Do si mer nach zu Fouss bis op hannen däi Giotto eroppe gaangen an du hu mer do e Camion kritt. Do hu se eis do bei an den Zuch gefouert a vun deem Zuch aus si mer du op e Bauerenduerf komm an du luche mer e bësschen do an deene Scheieren iwwerall, jo. An du. Si mer du op virun Dijon komm. Do ware mer do, Verrey-sur-Samèze meng ech huet dat geheesch, jo. Do ware mer e bëssche laang do an du huet et geheesch, mer missten erëm fort. Du hu mer erëm den Zuch geholl, do si mer hannert Dijon komm bis op, wéi huet dat elo geheesch, meng Léier, ech weess et net méi. Nee, Chambertin meng ech war et, esou eppes, jo, Chambertin. An Dir waart do ëmmer mat Ärer Famill oder wéi? Jo, meng Mamm a meng Sëschteren an, jo, a mengem, a meng Sëschter dat eelst, dat war nach iwwert engem Kand, dat war nach am, am aachte Mount, jo. A mä war just heiheem, du, du konnt et du nach op Schëffleng sech, also. Klengt Meedchen huet et do kritt. Dat heescht, wéini war der dann erëm? An hatt war mat engem Italiener bestuet, awer Lëtzebuerger Nationalitéit. Mee si haten hee geholl fir an d'. Du hunn si heen agespuart, ne? Si hu gesot, 't ass en Italiener, ne? An du hate mir ëmmer hatt bei eis, ne? Jo. Ween hat se dann agespaart? D'Preisen, oder wéi? D'Fransousen. D'Fransousen? Ja, ja. Op der Flucht wieder, op der Déng? Ja, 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 an en Internat, net, wéi hunn se dat genannt? Jo. Internierungslager, sou well. Ja, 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 do ass heen dohinner komm, jo. An herno huet en de Krich awer iwwerlieft, oder wéi? Jo, heen ass, heen ass herno nom Krich och komm, jo, jo. Mir waren awer schonn do, do ass heen och eréischt komm. A mäi Brudder, dee war, dee war fortgelaf an du war dee bis op Montpellier komm. Firwat war deen da fortgelaf? Sollt dee. Majo, well en, heen huet de Krich a Spuenie matgemeet. Hee war, hee war schonn deemools géint, géint d'Nazien, hä. A wéi huet Är Brudder do geheescht? Pier, Pierre. Pierre. Ja. Wësst Der säi Gebuertsdatum? Oh la la, waart emol. Am Juli, de Juli, eis Dirm ass 15 gebueren, dann ass hien 13 gebueren, 1913. An hie lieft nimmi, oder lieft hien? An hien ass am KZ ëmkomm, zu Dachau. Jo, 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 jo. Ah sou. Hie war fir d'éischt op Hinzert komm. Jo, do ass hien heem komm. A meng Mamm sot ëmmer, du häss sollen dohanne bleiwen, zu Montpellier, ne? A jo, hie wollt awer erëmkommen. A wéi hie vun der Aarbecht komm ass, do stungen d'SSe schonn do, fir hien ze huelen. A wéini war dat, wéi ee Joer, oder? A wéini war dat? Ech mengen 43 oder esou eppes, jo. Dat heescht, hee war mat geflücht, a well en do, also am Spuenesche Krich war heen an den internationale Brigaden do. Jo, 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 oh, ech hunn och nach Fotoe vun him alles, jo, jo. An do ass, da kënne mer herno vläicht kucken. Jo, mee um 12 Auer ginn ech Jo, da muss ech soen, soss kommen ech nach eng Kéier erëm. Jo, jo. Mee dat heescht, an du ass hee verhaft ginn hei vun der Gestapo an ass op Hinzert komm. Ja. An herno schlussendlech. Op Dachau. Op Dachau. An do ass en och gestuerf, jo. Ja, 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 ja. E war net laang do. Hien hat e bësschen en, hie wollt sech net fügen an dann huet e vill Streech kritt, dass een, deen erëmkomm war, dee bei him war, ee vu Rëmeleng, ech weess elo net méi, deen ass du bei äis heem komm, du sot en, e wier doutgeschloe ginn an du ass en an, an. An d'Gaskummer komm, ne? Ass se vergaast ginn, ja. Jo, an dat heescht. Hien hat 7, 26 Joer, jo. Ma jo. Jo, dat ass och erëm eng Geschicht fir sech, he. Jo, bon. Jo, ech, mä ech hunn och nach vu mengem Brudder, vun der Groussherzogin d'Dénge kritt an, an eng Medail, he. Jo, jo. An mir haten och Dommages de guerre kritt. Meng Mamm hat do e Graf gemeet, ne, zu Lalleng läit. Ah, kuck der nom Krich nach erëm do, jo. Jo, jo. Jo. Nee, mir hunn näischt méi erëmkritt, ne. Nee, mee hire Brudder ass awer nach erëm, si hunn en awer nach an der Lued hei, oder? Nee, guer ni méi? Huet der guer näischt? Nee, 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 nee. Jo, wann do sollt. Jo. Ma an dat heescht, wéi, wéi Dir dunn aus Frankräich zréckkomm sënn? Ja, ja. Wéini war dat? Esou am August oder wéini war dat? Am August, jo. Ech mengen August, jo. War dann hei? Do ware Preisen, déi do waren, mat Camionen, an du hunn déi gesot, si gingen erëm bis op Lëtzebuerg erafkommen. An déi hunn déi, du hu mir eis du gemellt, du hunn déi eis matgeholl. Du si mir komm bis, ech weess ech weess mol net méi wéi, an du, an du ware mir schonn mat deenen éischten hei, ne, soss hätte mir nach misste méi laang do bleiwen, ne. An, an hiert Haus, wéi dat, war dat nach gang? Mir hunn nach gewunnt hei an Esch, ne, jo, et war guer näischt, näischt, et war guer näischt. An dir, sidd dir dunn weider an d'Schoul gaang oder wat hutt dir gemat, dir selwer dunn? Neen, ech war du schonn aus der Schoul, ech hat 15 Joer. Jo, du sinn ech nach, du sinn ech an d'Haushaltungsschoul gaangen. Jo. An du, du war och net méi vill ze maachen, du hu mer ëmmer missen an d'Handwierkerschoul do, do huet een ëmmer eng Ried gehalen an dann ëmmer Heil Hitler. Jo, ech sot zu menger Mamm, ech ginn net méi, ech halen elo op. Ech gi schaffen. Du sinn ech schaffe gaangen. Do hat ech eng Plaz hei kritt an der Lëtzebuerger Strooss beim Ingenieur. Du war ech do e wéi laang. An du huet meng Madame do gesot, wéi ech d'Dénge kritt hu fir fort an den Arbeitsdienst, da ginn ech elo mat Iech op d'Arbeitsamt, da soen ech, Ech misst Äech hunn, esou, ne? An war näischt ze man, ech hunn awer misste fort, he, jo. An wou koum der dann dunn, wou koum der an den RAD? Wou hutt der dann du missen an den RAD goen? Zu Hollerech, meng ech, si mer, zu Hollerech am Zuch, do war den Zuch, do si mer du gefouert gi bis op. ech menge Kassel oder wat, an du hu mer do erëm en aneren Zuch missten huelen an d'Fligeren, do waren se schonn amgaang mam Krich, he, an du, du si mer bis op, an du hu mer erëm e klengen Zuch geholl, du si mer op Tribes komm an eist Lager, jo. An do waart Der och mat der Madame Ginter zesummen, net? Jo, do ware mer hei, do ware mer alleguer, jo, mir Meedecher, jo, déi doten an. Okay. Oh, zu, ech feelen der nach, et feelt nach eent, dat huet eis ëmmer afotograféiert. Dat hat ëmmer en Apparat an dann huet hatt eis ëmmer afotograféiert. Ah, hei, hei steet et awer och bei mär. Ma mir kucken déi vläicht herno. Ech loossen iech déi nach. Dat heescht, a wéi laang sidd Der dann do bliwwen zu Tribes? Wéi vill? Oh, mir sollte siwe Méint, fir d'éischt sechs Méint. Du huet gesot, geheescht, oh, Der musst nach bis siwe Méint bleiwen an da fuert Der erëm heem Är zivil Saache sichen. Mir hate jo ëmmer d'Uniform do un am Arbeitsdienst, ne? Do hu mer jo alles gestallt kritt, alles, ne? An du. Si mer heem komm fir eis eist Gezei ze huelen. Do war mer jo eis, do hate mär jo nëmmen eis Saachen, ne, do hunn ech misste Räck mathuelen an alles a Schung, déi hu mer jo och net méi gestallt kritt, näischt méi, dat dat war Gezei vun eis, ne. An du si mer zu Tribes. Vun do aus, wéi mer erëmkomm sinn alleguer, du sinn se all erëmkomm vun doheem, ne. Ech konnt jo awer net fortlafen, soss wier meng Mamm erëm. Ëmgesidelt ginn. Maja, war dat nit? Nee, nee. An hire Brudder war dunn och schonn am KZ, oder wéi? Oh jo, do war hie scho, mengen ech, ëmkomm, oder wéi ech nach am Arbeitsdienst war, ech weess emol net méi esou richteg, hein. Da sidd Der erëm zeréckgaang, jo? Jo, ech sinn erëm zeréckgaangen, ne, well ech hu gefaart, ne, jo. An du, jo, du ware mär erëm all zesumme erëm do zu Tribes. A vun do aus hu mer du gesot kritt, mir mussen op Hermsdorf goen. Do war e klengen Zuch, deen huet eis op Hermsdorf, op Hermsdorf gefouert. Do war eng Fabrik, he. Do hu mer fir d'Fabrik geschafft. A wat hutt Dir missen do maachen, Dir selwer? Léiden, mat engem Léithollen, ne? An dann hate mer esou, esou Placken mat esou klenge, kleng, kleng Déngen, déi hu missen do dra. Schalttafelen esou, oder wéi? Jo, Schalteren, esou kleng. Nee, keng Schalteren, esou, esou kleng. Relaisen. Fir unzeléiden, dat war, ah Monni Pipp, kleng Réiercher, esou kleng Réiercher, roude, blo an esou, déi hunn da missen op déi Plack do geléit ginn, ne. An dann hat ech och emol heiansdo esou En Déngen an do hunn ech missen eng Schrau dra léiden, ne, awer do mussen oppassen, datt do net, dat war eréischt eppes, ne, jo, an du, jo, du si mer do bliwwen, ne, zu Hermsdorf, an eis Barack, déi luch awer vill méi wäit ewech, ha, déi war net bei der Fabrik, well déi luch vill méi wäit ewech, do hu mer missen ëmmer nach zu Fouss lafe bis an d'Fabrik, do si mir missen um 5 Auer opstoen. Ma do ware mer zu vill, do ware mer ëmmer zu 70, 80 Meedecher. O jo, nëmme mär Lëtzebuerger, mär hunn eis ëmmer zesummegehalen, hä, jo. Wéi war der dann, dat heescht owes hutt der an der Barack geschlof an dagéi waart der ëmmer an der Fabrik? Ah jo, jo, jo. Wéi eng Fabrik war dat? Wat hunn déi dann haaptsächlech gemaach oder wat? Dat war fir Unterseeboot, mä gutt, mär sinn et jo net gewuer ginn, hä. Mär wosste selwer net firwat datt et war. Herno huet et awer geheescht, fir fir d'Fligere déi Placken do, ne, an a wat nach. An U-Booter oder wéi esou. An ënnen, ënnen do hunn d'Fransouse geschafft, déi, déi hu jo och missten an Däitschland schaffe kommen, déi Jonquerelen. An do waren esou Iewen, wësst Der, an déi hunn dann déi, esou grouss Réier sinn déi do gebrannt ginn. Sou, ech weess net wéi se da, mä mär sinn ni do dobäi komm, ne. Déi waren ënnen a mär waren dann um éischte Stack. Der hutt keen Kontakt iech mat hinnen hunn, oder wéi? Oh, nö, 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 oh Mann, dann hätt de Preis dech eis gläich verroden, he. Nee, nee. Waren dann och elo aner Fraen vu Russland oder Ostarbeiter sou, waren déi och alt do? Jo, do hat ech eent vun aus der Ukrain. Jo, eent aus der Ukrain, a wie war nach do? An et waren och nach e Bel, abe dat war erëm en, mir haten e puer Atelieren, ne? Jo, ech, bei mir war d'Louise, a wie war nach, ah, d'Marie-Josée, mir waren zu 3 Lëtzebuerger an deem, an deem. Wéi heeschen déi? D'Louise, wéi huet dat nach geheescht? Les Enfants. Les enfants, huet dat esou geheescht? Jo, dat ass dat, wat ech elo gesot hat, déi Annonce do. Ah, ok, dat Hardy. Wou ass dann elo? Wou hunn ech dann elo? Wat elo gestuerwen ass, net? Jo, dat. Ah, Haart, do, jo. Haart, jo. An dat anert, wéi huet dat geheescht, oder? Dat war eent vu Stroossen, d'Marie-Josée. Wéi, et war aus der Stad, an du ass bestuet gi mat engem vu Stroossen, an dat, hatt huet Braun geheescht, an herno ass et bestuet gi mat engem Schoulmeeschter Weber, meng ech, Weber, jo, an dat ass nach zu Stroossen, an deem säin, säi Meedchen ass dach bestuet mat deem, deen ass jo beim Lëtzebuerger Wort, ass en Direkter oder wat? Lena, Lena. Ja, deen, ja. Dat ass säin Eedem. Oh, ech han elo e puer mol gesinn an dono och net méi, ha. Hatt ass awer nach gutt, jo. Oh, ech weess et net, ech weess et net méi, ech kann näischt soen. Awer et lieft nach, ech hunn näischt héieren, jo. An jo, Dir sidd jo dunn eemol een Ablack, do war jo schonn zum Enn vum Krich, net? Wéi eng Zäit war dat doen? Oh nee, do ware mir nach iwwer d'Joer am Krichsjustiz, oh jo. Nee, nee, nee. Dir waart bis, bis d'Amerikaner komm sinn, oder wéi ass dat do gaangen? Jo, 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 jo. An du. Mir haten d'Amerikaner, ne? Ja. Mee et hätte jo och kënnten d'Russe kommen, ne? Mir waren do uewen am Thüringen, dat ass och gläich bei der Grenz gewiescht, he. Mhm. Mä wéi war dat da gaang, wéi d'Amerikaner komm sinn? Wéi huet Der dat erlieft deen Dag, oder wéi? Majo, du si mir an e Sammellager komm an du hu mer missten do bleiwen, bis erëm d'Schinne geluet si ginn an alles, ne. Du si mer do, ech weess net, du si mer gefouert ginn op eng Gare. An du hu mer, du hu se eis gepuddert an du erëm an e Wago, Véiwagoen. An du si mer bis op hannert Köln do erawer komm. Jo, du hat, da haten se just déi Schinnen do geluet, ne? Mee dat heescht, Dir sidd, well ech mengen, d'Madame Ginter ass jo awer net, net fortgaangen, déi ass do bliww, oder wéi war dat do? Dir sidd jo selwer zréckgaang, oder op Är eege Fä, oder wéi war dat organiséiert, datt Der zréckkoumt? Jo, mä et sinn der, déi si beienee bliwwen, et sinn der, déi sinn och matenee fortgaangen. Ech, ech si mat Gintesch ass, ech weess selwer net, mat weem datt hatt fortgaangen ass. An du, jo, mir konnte jo keen Amerikanescht schwätzen, dat war och eppes, he. An déi konnten och näischt. An déi wosste mol net, wou Lëtzebuerg war, wat dat war. Déi hunn eis geholfe preisen, he. Jo, Gott sei Dank, mir hate keng Uniform méi, he, do. Mee der sidd awer alleguerten an ee Lager koum, an dat war dunn organiséiert, oder wéi? An deem Lager? Vun den Amerikaner, jo, jo, jo. Ech weess selwer net méi, wéi dat gaange war. An du si mer op eng, eng Gare do komm, an du hu se eis gesprëtzt mat, mat esou Pudder, an du si mer an de Véiwago komm. A vum Véiwago, jo, do haten se jo nëmme just déi Schinnen, hä, et war jo alles futti. Oh Mann, do si mer iwwer de Rhäi komm. Ech hunn alt geduet, deen Zuch wäert dach net eroffalen. Do ware mer nach ëmmer an deene Waggoen, he, an deene Véiwaggoen. Sidd Der dann do, wee war dann nach do bei Iech? Waren dat och der, déi aus Lagere koum war oder Krichsgefaangener? Oh, do ware mer do, oh Mamm, oh Mamm, do ware mer vun allem, he, déi am KZ waren a vun alles, jo. Mee awer och Lëtzebuerger, oder wéi, jo, oder wat? Oh jo, ech mengen dach, et waren och Lëtzebuerger drënner. Déi, ech mengen, déi waren am KZ oder wat, ech weess et emol net méi. Jo, an du? Oh, dat war e groussen Zuch, hein, ech weess selwer net, wéi et. An du, herno si mer du, wéi mer do waren, wou si mer du erëm gelant? Ah, do hu mer e richtegen Zuch kritt, jo, do war jo do bei eis, an du si mer iwwer d'Belsch heem komm, jo, bis an d'Stad. Du si mer do erëm erauskomm an du hu se eis op den Dénge gefouert, oh, wéi huet dat geheescht do? Alzeng? Nee, neen, an der Stad, an den, do si mer gefrot gi wa mer fräiwëlleg waren, an dat stung awer alles do, hein. A wéi huet dat do geheescht an der Stad do, beim, beim Stadhaus? Rapatriement war emol, jo. Dat ka vläicht esou eppes gewiescht. Dat heescht, se si kontrolléiert ginn, ob der elo Preis gewiescht oder esou? Ja, ja, am, am, wéi huet dat ge. Jo, et ass un esou wichteg. Mee kunnt der dunn awer dee selwechten Dag nach heem, jo? Jo, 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 jo. Wusste si dann doheem Bescheed, dass der giff kommen? Nee, nee, nee. Nee, mir hu jo keng Dénge méi gehat mat hinnen, ne? Jo, dir waart, dir waart jo am Fong, dir waart nach do an Däitschland an der Fabrik, wéi Lëtzebuerg scho befreit war, net? Ah jo, d'Russ, d'Amerikaner ware schonn hei, oh jo. Hat der dat da matkritt do am September? Mir wossten näischt. Wa mär et net esou vun engem anere gewuer wäre ginn, ne, mä du hu se gesot, d'Amerikaner wieren elo bei eis eran, ne, ma jo, du hunn déi nach an de, an der Belsch missten nach doduerjer goen, ne, an dat huet jo och nach laang gedauert bis an Däitschland, ne, déi hu sech ëmmer nach gewiert, déi Preisen, ne. Hat an dunn e bëssen d'Flam wieder, wusst hei Lëtzebuerg ass fräi, elo sëtze mär hei an der Fabrik. Wat wëllen déi maachen, he? Ma déi Führerinnen, déi hunn äis och näischt do gesot. Mir hate jo dunn nach Führerinnen, he? Och am Krichshilfsdienst. O jo. Ma déi waren esou fanatesch, richteg preisesch Muddere, sote mir. Preisesch Muddere. Ass dann d'Fabrik ni ugegraff ginn? Nee, nee, Bombardéiert oder sou? Nee. Ech weess et net. Nee, also wéi där do waart, wéi där et erlieft hutt? Nee, nee, mir hunn nëmme missten an de Bësch lafen, wann d'Fligere koum sinn. Mir haten mol keen Unter, keen, keen Déngen. Si hunn eis net do an der Fabrik gelooss, he. An du war esou e Bësch do, do si mer dann all dohinner gelaf. Ja, mee et sinn awer ni Bommen do gefall, nee? Nee, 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 eh, eh. Dat war keng extra grouss Fabrik, déi zu Braunschweig, oder wéi huet dat geheescht, do war déi grouss Hermannsfabriken, Göring-Hermann, oh dat war, oh Mann, oh Mann, dat war jo grouss, hein, do hu se jo vill dra geschafft. A wéini war Der dann dunn zréck hei zu Lëtzebuerg? Ausgangs Mee mengen ech. Oh waart emol, mir si jo am Mee an Frankräich gelaf. Wéini sinn ech Also wéi der vum Enn vum Krich, 45 jo? Jo, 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 wéi mir erëmkomm sinn aus Däitschland. Jo, et war, et war am Mee, Mee, Juni. Mee, Juni, jo. Oh, jo. Wat war da fir Iech dat Schrootst, wann Der esou bedenkt, elo zréckkuckt? Oh, de Krichshilfsdienst, ne? Jo. Den Arbeitsdienst, do si mer bei d'Bauere gaang, dann hu mär eppes kleng z'iesse kritt, ne? Mee am Krichshilfsdienst, do hate mär eng Kantin. Wat, si hunn eng Kantin, mee et ass näischt ginn, ne? Jo, do war vill Russen, sou Kanner, déi schonn do geschafft hunn, ne? Oh, dat war béis, jo. Déi aarmen, déi aarme Kanner do, lauter esou jong Meedecher. Mär waren awer nach all geschützt, hä? Jo, dir waart e puer Lëtzebuerger eben do, net? Jo, mee eis Führerinnen, ne, déi, déi hunn nach op eis gehalen esou. Mee herno, wéi déi héieren huet, datt den Amerikaner sech, du hunn déi sech ewechgemeet, hä? Jo, mee du waart der jo awer e bëssen leng, hat der du ni gefaart? Ah, mer waren du alleng, jo, jo. An du hutt der gewaart bis d'Amerikaner komm, oder wat hutt der Jo, du si mir, du si mir fortgaangen, ne, et huet jo keen no eis méi gekuckt. Du ass dat eent mat deem aneren dohinne gaang, dat anert dohinne, ne, dofir, du si mer du auseneen och erëm komm, ne. An do waart Dir eleng, oder mat weem sidd Dir do gaang? Neen, ech war nach mat, mat zwéin, dräi Meedecher. Mam Wally, dat ass och dout. Mam Yvonne, dat ass och dout. A wie war et nach? Ech mengen, mir waren zu dräi oder véier Meeder. A wie war et nach? War dach nach eent. Ah, do war d'Madame Ginter net derbei. Nee, nee, si war bei, hatt war mat engem anet, mat dem Marie-Josée, ech mengen. Mä a wéi laang sidd der dann dunn eleng do gaang? Puer Deeg oder wou, wéi hutt der dat da gemeet? Jo, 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 jo. D'Russe, wéi d'Amerikaner, bis déi do erakomm si bei eis, ne? Jo, jo. Jo, mir hunn déi éischten dunn. Ma déi hunn et, déi wosste jo net, firwat mär, datt mär Lëtzebuerger waren, ne? A mär konnte jo och keen Amerikanescht schwätzen. An du hunn se iech einfach an ee Lager gestach? Jo, jo, du hunn se gesot, jo, du si mär du, déi eng sinn dohinne gaang, déi aner do, ne? Jo, du hu mer eis du net méi gesi bis nom Krich, bis, bis mer heem komm sinn, ne? Mee déi Zäit, wou der am Fong laang ënnerwee waart, war, dat heescht, war do esou vill Duercherneen oder wéi? Well där waart jo e puer Meedercher, da, da wusst der nit, wouhinner, wouhinner gees de hei, wou? Oder wéi hutt Der Iech dann orientéiert? Dach, déi Amerikaner hu gesot. Jo, herno, wéi se Iech haten, oder wéi? Jo, jo, jo. Déi hunn Iech dann ëmmer ee Lager gesot, oder wéi hutt Der dat gemaach? Jo, well mer louche jo nëmmen eng Kéier an engem Lager. An du si mer jo op eng Goar komm, ech mengen, do louche mer eng 8 Deeg an deem Lager. An du si mer do op eng Goar komm an du hu se eis do mat deem wäissen Déngen do. Ok, du waart organiséiert, jo. Jo, jo, mir hu jo misste waarde bis en Zuch gaangen ass, he. Dat war och nach nëmmen e Véiwaggo. Oh Mann, wann ech nach dorunner denken, ech sot och nach e Véiwaggo, oh Mann, oh Mann. An du herno, wou si mer hi gelant, ech weess et och net méi. Wësst Der, et huet een net méi d'Dénge gehat, mär hunn ëmmer nëmme gesicht fir fort, fort. Hat Der dann ni herno nom Krich, well Der och do, Der hutt jo e puer Méint do awer an där Fabrik geschafft, krut Der ni eng Entschéidegung duerfir? Dach, do mach ech e gär, Dat hunn ech. fir eist Gezei. 4.000 Frang hate mer kritt. Jo, mär ware jo eis zivil Saachen, ne? Mär ha, ech hat emol keng Schung méi. D'Maisi hat mär esouguer e puer Schung geléint, du hunn ech déi emol bei de Schouste gedroen. Oh, Mee vun, vun däitscher Säit, wësst Der, virun e puer Joer war jo eng Kéier, datt si all déi Zwangsarbeiter do, oh, et sinn och schonn 10 Joer hier, esou entschéidegt hunn. Do krut Der näischt vun deem internationale Fong do? Nee, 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 nee. Wéi war et dann deen Dag, wéi Der erëmkomm sidd, wéi Der erëm doheem waart? Well déi Eltere wusste jo nit hei. Obwuel, jo, du war ech doheem an du waren si frou. Jo, nëmme mäi Brudder war du schonn dout, dat war keng richteg Dénge méi. Jo, an du war ech nach e bësschen doheem, du sinn ech schaffe gaangen erëm, ne? Jo, dat, dat war déi Zäit, dat war net fir doheem ze sëtzen. Ech hu och keng Schoul gemeet, well et war jo am Krich, ne? A wou sidd Der dann du schaffe gaang? Wou waart Der dunn nach? Ma jo, du, du ass déi Madamm mech erëm froe komm. Den Ingenieur, wee war dat scho méi? Hess, Hess, jo, jo. An do hutt Der geschafft bis elo gestuerz sinn sinn oder wéi? Oh nee, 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 do war ech, do sinn ech fortgaangen, du sinn ech, do war eng Annonce an der Zeitung, meng Tatta déi huet an der Stad gewunnt an do stung do, si géingen e Meedeche, e Meedeche froe fir op Spa. Zu Spa, fir do ze schaffen an engem Hotel. An du hat ech nach eng Frëndin do, dat war awer net bei mir am Arbeitsdienst, näischt, dat war esou herno eng Frëndin vu mir. An du hunn ech hatt gefrot, Gees de mat dohinner, mir si sichen elo Meedecher. Ech sot, Komm, mir mellen eis. An du huet meng Tatta dohinner, du ass, an déi hat e Meedchen an der Stad bestuet, ech weess emol net méi ween et war, an jo, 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 si ka bei meng Mamm, déi hat en Hotel zu Spa, an du ware mer do, hu mer do geschafft. Jo, mir sinn ëmmer nëmme gaangen, wou vill ze verdénge war. Ah jo, ah, et ass eréischt hallwer, da géing et nach.